hiniram namin yung salbabida ni Ate Laisha. Ayan, oh. Di, garaw-garaw mo, de. Oh. Jamon! Jan! Natulog na. Bakit natulog na yata? Oh. Ay, naantok yata yung apo ko. Adi mo ni Lola Trek ni Roro. Lola Tere, aywan na mata din. Ayan na, adi mo tunay, gaman. Adi nila siya. Ingato. Ay na, nag-enjoy mo dagiti yung bing talaga. Naging negra na yung apo ko. Nag-sunblock si Lola. Mabalen. Okay.